Evo me tog jednog mog najboljeg prijatelja, Asmira, pa želimo nešto dobaću malo na YouTube, do kraja sluša, znači specijalno za vas, Mirza Binanović, to sam ja naravno, i naši dragi fajnog vajda moga, da probamo šta možemo za vas da učinimo, i specijalno Mirza Binanović za vas, pozdrav! Ne pari brate, ne zagrli.